ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa ʻi he talamalu ʻo e fonua mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni. Taʻengata ʻiate au fai ki tuʻa ʻo maʻu atu kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai hoʻomou polokalama ko ia, Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku ʻoatu ʻi he hoʻatā Pulelulu kotoa pē, pea mo e faifekau, Faifekau Salesi Vaka, pea mei Senē, ʻAositelēlia. ʻE kāinga, fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na, lava ke tau ʻinasi he polokalama ko ia, kuo fai hono teuteu ke tau vahevahe ai ʻi he ʻaho ni pea mo e faifekau. ʻI he houa ni foki ʻoku ou loto ke talitali lelei faifekau, talitali lelei koe faifekau ki he polokalama ko e ʻaho ni, mālō ʻetau aʻu mai ki he uike foʻou ko eni, ke kiʻi fakahoko pē polokalama Fafangu ʻo Saione maʻa e kakai. Nau fanongoa e polokalama ni, pea ʻoku talitali lelei koe, fēfē hake faifekau, fēfē hake Senē, ʻAositelēlia, pea fēfē hake mo e fāmili. ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Solo, ʻa e maʻu faingamālie, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi. ʻA e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Koeʻuhi pē ko ʻene maʻu faingamālie ke fakakakato ʻeta polokalama ʻi he pongipongi ni. ʻE Solo, ko e fonua ni ʻoku lā lelei he pongipongi ni, ka ʻoku mau hoholo pē ki he momoko ʻo toe kiʻi momoko ange. Pea ʻoku neongo pē kuo paasi ʻa e tau ʻo e vaeuaʻanga ʻo e taʻu, ka ʻoku kamata pē ke tō mai ʻoku ʻi ai e ʻaho kiʻi māfana, ʻi ai e ʻaho toe fuʻu momoko ange, vivili e momoko, ʻoku pehē tofu e pongipongi ni ʻi Senē. Pea ʻikai ngata ai ko e fāmili, mau kei ʻi he loki talitali pē, ʻi he fale talitali pē, ʻi he Sāpate pē, fakakakato ʻemau ngaahi polokalama lotu hūfia pea mo e malanga ko ē ʻi ʻapi, pea ʻoku mau foʻi lele pē ki ai ʻo polokalama, ʻi he mahuʻinga ʻo e polokalama, pea ʻoku mahino pē ʻoku fai ngāue ka ʻoku fuʻu tuai ʻaupito ʻenau ngāue ʻoku fai. Ka neongo ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha koloa pē ʻene tuai ka nau mahino ʻoku fakahoko pē ʻa e ngāue ke fai. Pea ʻoku lelei pē ʻa e fāmili, ʻoku lolotonga mālōlō foki ako, mo he fiu e fānau, kau ai pē mo kimautolu e kau tauhi, ʻi he tutuku ko eni ʻa e ako. ʻE Solo, ko e meʻa pē ia ʻoku hoko ʻi he fonua ni, kau fakafoki atu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, faifekau. ʻOku ou tui ko e ongoongo lelei ia, mahino ʻoku lelei pē e ngaahi kupu mo e meʻa kotoa pē mo e ngāue ʻoku fakahoko pea mei Senē, ʻAositelēlia na. ʻI he polokalama foki e uike kuo ʻosi, faifekau, ʻoku ou kole ke ʻoatu muʻa ha kiʻi foʻi fehuʻi ʻe ua. ke kamata ʻaki ʻeta polokalama ko ē ʻaho ni, pea toki hoko atu ki he kakano ko ia e polokalama, ka ʻoku ʻi ai ʻa e fehuʻi ʻe ua ʻoku tuku mai mei heʻeta polokalama ko ē uike kuo ʻosi, pea ʻoku ou tui pē ʻoku mahuʻinga ke u ʻoatu e fehuʻi ko ia, naʻe ʻikai ke maʻu ha faingamālie ʻi heʻeta polokalama kuo ʻosi ke fakahoko atu ai. Ko e fehuʻi ʻuluaki, ko e fehuʻi ʻa Solomone Falekaono, naʻa ne pehē, ko ʻAfemoʻimuʻunga, ko e palōfita fakamuimui taha ia naʻe tala ʻe hoʻomo polokalama. Solo, ʻeke atu ange ki ai, pe ʻoku ʻi fē palōfita he taimi ni. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ʻi he fehuʻi kuo fai ʻe Solomone. Ko hono ʻuhinga he naʻe tukuange pea mei he ope ʻa e tala laumālie pe ko e maʻu fakahā fekauʻaki mo e tali lotu ʻa e ʻOtua kia Afemoʻimuʻunga, ko e taha ʻi he palōfita naʻa ne tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ke ne valokiʻi ʻa e puleʻanga pea mo e fale ʻo e tuʻi. Ko ia. Pea naʻe ʻosi fai ʻa e tangi mo e kole ki ai ki he tuʻunga ʻo e tuʻunga fakapalōfita. Naʻe tali ʻa e kole ko eni ʻo fakatatau ki he fakamatala pea mo e ngāue naʻe fai ʻi heʻene lea mo ʻene ngāue. Pea ko e moʻoni, ʻe moʻoni hono ui. Ko e ui ia. Fakamoʻoni e ngaahi ui ko ia ko ʻene vīsone ʻe tolu. ʻUluaki ʻene sio ko ē ki he tāputa. ʻEne hekeheka he fuʻu tāputa, ko ē ʻa Kuini Sālote. Ko e ngaahi maʻu fakahā ko ia Solo ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakaetangata ia. Ko ia. Ko e tala laumālie ia. Pea ko e ʻuhinga ia e fakamoʻoni ʻa e polokalama ni ki he ui naʻe fai kia Afemoʻimuʻunga. Fononga mai ko ia, ʻo ne ʻave leva e ngaahi fekau fefeka fakamoʻui ki Tonga kātoa. Kamata pē mei he fale tuʻi. Ko ia. ʻO aʻu ki he kau nōpele, aʻu ki he kakai, aʻu ki he ʻo fekauʻaki pea mo e faitoʻo konatapu, pea mo e drugs. ʻE Solo, ko e ʻaho ko ē naʻa ku maʻu ai ʻa ʻene foʻi kupuʻi lea naʻa ne pehē, toe siʻi pea te u toe foki ʻo fai hoku angamuʻa. Fakatonga e foʻi lea. Toe siʻi, ʻa ia ko ʻene loto mamahi. Hanga leva ʻe heʻene loto mamahi ʻo tupeʻi e fekau ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke u ofo au, ʻo mahinoʻi pē ʻe au ko e, ʻe tō ʻa Afemoʻimuʻunga ki he faingataʻa. Koeʻuhi he naʻe ʻikai ko hono ui ʻona ia ke toe foki. Ko ia. Naʻa ne foaki e foʻi lea ko eni, ʻo ʻikai ngata ʻi he ope, ʻo fanongo ʻa e Tonga kotoa pē ʻi māmani ki ai, ʻi heʻene pehē toe siʻi ke u toe foki. Pea te u hanga ʻo halu, tapu ange mo e Laumālie Māʻoniʻoni, mai homou ngaahi finemātuʻa mo homou fānau. Ko e foʻi lea ia naʻe fakamahino mai ʻe he Laumālie kuo afe ai. Pea naʻa ku maʻu e nonga mo e fiemālie ʻo ʻikai ke u toe puʻaki e lea ʻo Afemoʻimuʻunga talu mei heʻene foʻi lea ko ia. Tokolahi pē kakai ia naʻe pani ʻa Tēvita, pea hinga ʻa Tēvita. Ko ia. Naʻe pani ʻa Siona, ke ʻalu ʻo lea ʻi Ninive, pea hola Siona. Ko e ui ʻo Afemoʻimuʻunga, ko e ui moʻoni ia, naʻe tali lotu e ʻOtua ki ai. Fakahā fakalaumālie he motuʻa ni, fakahā ʻi heʻene ngaahi misi, mo ʻene ngaahi vīsone. Ko e taimi ko ē naʻe foki ai, fakapapauʻi pē ʻe au ia fakalaumālie, fakahā mai he Laumālie, toe foki ʻa Afemoʻimuʻunga ki he malaʻe, pea mo e fakapoʻuli ko ē naʻe ʻi ai. Pea toki hokohoko mai ʻene ngaahi hopo, ʻo liuliunga e faingataʻa mo e ngaahi palopalema ki ai, ka ko e hala fononga pē ia ʻo ʻete hola mo liʻaki e ui kuo fai ʻe he ʻOtua. Solo, kau fakafoki atu, pea kau fakamolemole atu, koeʻuhi ko e tui ia ʻa e motuʻa ni mo e polokalama, koeʻuhi ke fakahoko ʻaki ʻa ha tali fakafiemālie kia Solomone. Kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito Faifekau, pea ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e tali ko ia kuo ke ʻomai. Pea ke u ʻoatu muʻa he fehuʻi hono ua, ko e fehuʻi fakaʻosi ia, pea ta foki ki heʻeta polokalama. Ko e fehuʻi eni ʻa Faitau Vaomotou, ʻo ne talamai, Solo, kātaki ʻo ʻeke atu ko e hā kuo fakatonuhiaʻi ai ʻa Piveni kae fakahalaki ʻa e sea kōmiti kakato. ʻOku ne pehē naʻe ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa Piveni ke ʻave fonua ki he ʻOtua. Kae hā ʻa e sea ia? Ko ena ʻoku ne toe tala mai ke tau fakamāuʻi e tokotaha ʻoku lea he moʻoni kuo fai fakamaau ia. ʻOku ne ʻomi hono loto ke fulihi e Tohi Tapu ki ai. Solo, mālō ʻaupito, pea ʻoku ou fiefia lahi ʻi he fehuʻi kuo fai ʻe he tokotaha ko ena, pea ʻoku ou fakaʻamu ange pē ʻe Solo ke u lea ʻi he ope ke maama ki he kakai kotoa pē ʻoku fehuʻi. Ko ia. Ko ʻeta polokalama, ko e fakahaaʻi pē ʻa ʻeta tui ki he Tohi Tapu. Ko ia. Ka ʻoku ʻi ai e tui ʻa e tokotaha kotoa pē. Pea ʻoku hanga ʻe he polokalama ni ʻo fakaʻapaʻapaʻi ʻa e tui ʻa e tokotaha kotoa pē. Ko ʻene fehuʻi ko ē fekauʻaki mei hono fakatonuhiaʻi ʻo Piveni. Naʻe maʻu fakahā kotoa ia. ʻA ia kapau leva ko e maʻu fakahā, ko e fehuʻi mei he polokalama ni. Ko e hā ʻoku ne hanga ai ʻo fakaangaʻi? He ʻoku ʻikai ko e tala ʻe Tupou Ono, ka ko e tala ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe fakahā ai ʻa e meʻa kotoa pē fekauʻaki mo Piveni. Naʻe fakahā ai ʻa e tō ʻa Piveni ʻoku ʻikai fakaʻotua e fili. Naʻe ʻosi fakamatala pē ia he polokalama ni. Pea toe fakahā ai ʻe toe foki ʻa Piveni. Pea hoko kotoa e ngaahi vīsone ko ia. Sai, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ne fakamāuʻi ai ʻa e tangata? ʻOsi ko ia ʻoku ʻikai ha māʻoniʻoni he faʻahinga ʻo e tangata. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua. Ko e tāpuaki ki ha tokotaha ʻoku loto toʻa ke lea hangatonu. Pea ne tala ʻa e meʻa ko ia ʻoku hoko. Ko e ʻuhinga ko ē pehē ʻoku ou fakamaau. ʻOku ou fakaʻamu pē ke mahino ki he tokotaha fehuʻi. Ka fakamafaiʻi koe ʻe he ʻOtua ke ke fakamoʻui mahaki. Pea ke mahinoʻi, ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ke talangofua. Tuku ho loto, kae fai e finangalo ʻo e ʻOtua, pea ʻe ʻoatu ʻe he ʻOtua ʻa e ivi, mo e mālohi, mo e fakamoʻui kia koe ke ke fakahoko. ʻA ē ʻoku ne fulihi ʻe ia ko e fai fakamaau. Ka ʻoku ʻi ai ha mālohi, pe ʻoku ʻi ai ha ivi ʻo e ʻOtua, kuo ne hanga ʻo fakakoloa ʻaki ha human being, pe ko ha tangata kakano ʻi māmani. Ko e pule ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke kau ai e faʻahinga ʻo e tangata. Ko ʻetau fakaanga, tau fai e fakaanga ke ngata pē he tangata. ʻOua, ko ʻetau toe ala ko ē ke fakaangaʻi atu e pani, mo e ui ʻa e ʻOtua, ʻe mafuli leva ʻa e heletā ia. ʻO hanga mai mata ko ia, ko e faingataʻa ia kia kita. He ʻoku ʻikai ko hoʻo fakaangaʻi ʻa e tokotaha ʻoku lea, ka ko hoʻo fakaangaʻi ʻa e meʻa ʻoku tala laumālie. Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau. Mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko ia kuo ke fakahoko. Pea ko e ngaahi talanoa mālie eni ia ʻoku kei tauhi pē ngaahi tepi. ʻOku ou manatu lelei pē Faifekau ki he ʻosi ko ē fili. Naʻe ʻikai ke lava Piveni ka naʻa ke fakahoko mai ko e, kuo fakaʻatā koe ʻe he Laumālie ke ke lea ʻaki ʻoku taʻefakaʻotua e fili pea kuo pau ke foki ʻa Piveni ki Fale Alea. Naʻe teʻeki ai taimi ia ko ē naʻe teʻeki ai ke ʻilo ʻoku faʻa fakaʻilo ʻo e bribery, pea ʻikai ke mahino ia ʻe lava he fili, ka ko e ʻuhinga naʻe fakahoko kotoa e ʻū meʻa ko ia, pea ʻoku maʻu kātoa pē ʻū tepi ko ia ʻi heʻeta ngaahi polokalama kimuʻa. Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahino ʻaupito ʻa e tafaʻaki ko eni, ka ta hoko atu muʻa ki he konga hono ua ʻeta polokalama, ko e ta aʻu mai eni ki he tohi ko ia ʻuluaki Pita, pea mo e tohi ko ia ua Pita, ʻa ia te u ʻoatu leva e faingamālie ke ta hoko atu ki ai. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, maʻu faingamālie, pea kuo ta hangē pē tau hifohifo atu ke tau aʻusia ʻosi e taʻu ko eni, fakakoloa lahi e polokalama ni, mo ʻeta hifo fakataha pē ke ʻosi ʻa e Fuakava Foʻou ʻi heʻeta hanga ʻo fakamatalaʻi ʻa e ngaahi supiesi, mo e ʻuhinga, mo e kaveinga, naʻe faʻu ai e tohi, ko e ʻave ki hai, tohi fai ʻe hai, fai he taʻu fē, ko e hā e kaveinga ʻene tohi, ko e ngaahi meʻa ia ke tomuʻa mahino ki he tangata ʻoku ne fakakaukau ke afe ʻo tali ʻa Sīsū ki heʻene moʻui, pea ne hoko foki ko e fanauʻi foʻou ʻene moʻui, pea hoko ko e Kalisitiane, ke ako ʻa e moʻui māʻoniʻoni. Sai, ʻi he ʻaho ni, ʻoku ta ʻi he tohi ʻuluaki, ko e ʻuluaki ʻipiseli ʻa Pita, pea mo e ʻi he Fuakava Foʻou ʻo e Tohi Tapu. ʻA ia te ta lele atu pē ʻe Solo ʻo hoko atu ai pē ʻi he tohi 2 Pita, ko hono ʻuhinga ke ʻosi pē ʻaho ni, ʻosi ki loua e ongo tohi, ka ta hopo ki he ʻuluaki 2 3 Sione, ʻi he uike kahaʻu pea toe pē ʻeta tohi ʻe ua, pea ʻoku ou tui te ta fakaʻosi pē he māhina ka tuʻu, pea ʻosi ko ia ka ta foki mai leva, koeʻuhi ko e ngaahi, te ta kiʻi foki mai ʻi he vahaʻa ʻo e Fuakava Foʻou mo e Fuakava Motuʻa, te ta kiʻi take time ai ʻo ta lele fakatokāteline. ʻI he tokāteline ʻo e tui ki he ʻOtua, ʻa ia ko e ʻOtua ko e Tamai, ko e ʻOtua ko e ʻAlo, ko e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻene pekia, ko ʻene toetuʻu, ko e tangata mo ʻene angahala, ko e sākalameniti. ʻA ia ko e kātoa e ngaahi nāunau ʻoku ne fataki e moʻui māʻoniʻoni, ko ʻene ʻosi pē Fuakava Motuʻa pea ta kiʻi foki mai ai ʻo lele fakatokāteline, ʻosi koeʻuhi ke mahino. Pea ko ʻene ʻosi pē ʻa e tokāteline, pea ta foki leva ki he tohi Fuakava Motuʻa, ko e maama ngofua ʻaupito. Tā ko e meʻa kotoa pē ʻoku lea ki ai e Fuakava Motuʻa, ko ia ē ʻoku hoko mai ʻo moʻoni ʻi he Fuakava Foʻou. Ka ta foki ki he ʻuluaki Pita, ʻipiseli ʻa Pita. Ko e kaveinga ʻo e ʻipiseli ʻa Pita, ʻuluaki Pita, ko hono fai ʻe Pita ʻa e tohi ni ke fakalotolahiʻi ʻa e kau Kalisitiane ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo e ngaahi fonua kaungāʻapi, ʻo aʻu foki e ngaahi fonua Senitaile, ke fakalotolahiʻi kinautolu ki heʻenau, koeʻuhi ko hono fakatangaʻi ʻo e kau Kalisitiane ʻi he taimi ko eni, ʻo aʻu foki ke nau hanga ʻo fakafeʻātungiaʻi ʻa e tokāteline ʻo e siasi foʻou. Ko e ʻuhinga ia naʻe fai ai ʻe Paula, fai ai ʻe Pita ʻa e tohi ko eni. Ko ʻene fai e tohi ke ʻave takai ʻa e tohi ke lau ai ʻa e kau Kalisitiane tui kotoa pē, ke fakalotolahiʻi kinautolu, ke nau tuʻu maʻu ʻi he tui faka-Kalisitiane, pea mo e faʻahinga tui ʻoku ala mai kau faiako fakahala, ke nau hanga fakafeʻātungia ʻaki e tokāteline ʻo e ʻuluaki siasi. Pea ʻikai ngata ai, ko e taha, pea ne feinga ke maluʻi ʻa hono fakamelemeleʻi ʻo e siasi ʻo nau tuʻu maʻu ʻi he ui, neongo ʻa e ʻahiʻahi vela. Manatuʻi ko e taimi ko eni ʻoku kiʻi hake mai, ʻa hake mai siasi foʻou, ʻoku haʻu fakataha mo hono fakaʻalumolumaʻi, haʻu fakataha mo hono fakakataʻaki. Ko e meʻa pē ʻoku tau faʻa fai, Solo, ʻi hotau natula fakaetangata. Hake mai e kiʻi siasi, ʻa e siasi foʻou, ʻoku hangē ʻoku nau hanga fakamelemeleʻi mo talanoa tuku hifo. Hangē ʻoku nau hanga, ko e ngaahi fakafeʻātungia ia naʻe fai. Tā ko e taha ia ʻa e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa Pita, ke nau fakalotolahiʻi kinautolu, ke nau tuʻu maʻu, ʻo ʻoua te nau ngaʻunu takai holo, pea ke maluʻi foki kinautolu mei he faʻahinga fakaʻaluma ʻoku fai ki he siasi foʻou. Kātoa e fakamatala ko eni ʻoku maʻu ia ʻi he ʻuluaki Pita vahe 2, veesi 15, 16. Ko e taha, ko Saimone Pita, ko e foha ia ʻo Sione. Ko e toutai ia. Ko e ʻuhinga e toutai ʻa Pita, he ko ʻene tangataʻeiki ko Sione. Pea ko Sione, ko e tangata toutai pē mo ia. ʻA ʻene tangataʻeiki. Pea ʻalu hake ai pē ʻa Pita, ʻo ne fika moʻui ʻi he hoko atu ʻa e talēniti ko ia ʻene tangataʻeiki, ko e manako pē ki ʻōseni, pea mo e toutai. Ko hono kolo ko Petesaita. Maʻu ia ʻia Sione vahe 1 veesi 42. Ko Pita eni ko ē naʻe malanga ʻi he ʻaho ʻo e Penitekosi, ʻo tafoki ai ha fuʻu kakai ʻe toko 3000 ki he siasi ʻo e ʻEiki. Maʻu ia ʻi he tohi Ngāue, ʻa e ʻAposetolo ʻa e Kau Ngāue, vahe 2 veesi 41. Ko Pita pē eni, ko e tokotaha ʻa Pita, Naʻa ne hanga fakaului ha fāmili Senitaile. Maʻu kātoa ia he tohi Ngāue vahe 10, veesi 47 mo e 48, ka ʻi he veesi ʻuluaki ʻo lele ai ʻo aʻu ki he fakaʻosi ʻo e vahe, ʻoku talanoa ai ki he fāmili ko ia ʻo mei ʻĪtali, ʻo e ʻeikitau ko ia ko Koliniusi. Pea ko e ʻeikitau ko eni naʻe tui fakalotu, naʻe tui ʻOtua, pea ʻikai ngata heʻene tui ʻOtua, ka ko e tokotaha naʻe fai māʻoniʻoni ʻene ngāue kotoa pē. Pea naʻa ne maʻu leva ha vīsone, pea maʻu ʻe Pita mo ʻene vīsone, hanga he Laumālie ʻo fakafetaulaki ʻa Koliniusi pea mo Pita, tuʻutuʻuni kia Pita ke ʻalu ʻo kumi e ʻapi ʻo Koliniusi, he ko e tokotaha tui ʻOtua ia. Solo, ko e talanoa ki he foʻi fakaului ko eni ʻe Pita ʻa Koliniusi. ʻOku ʻi ai ʻa hono filosofia, pe ʻoku ʻi ai hono philosophy ʻo e ʻuhinga. ʻOku ʻuhinga he ko Pita ko e Kalisitiane tui ʻOtua, pea ko Koliniusi ko e Siu ia, pea ko Koliniusi ko e Senitaile tui ʻOtua ia. Na fakatou tui ʻOtua, na fakatou ngāue māʻoniʻoni, ko hona palopalema, he naʻe ʻikai tali ʻe he Siu ʻa e Senitaile. Pea ʻikai tali he Senitaile ʻa e Siu. Ko e ʻuhinga ia e vīsone, ke ʻomi e Senitaile, ʻomi mo e Siu ke na fetaulaki, ke na ʻilo hona vaivaiʻanga, ko ʻena taʻetali. Naʻe fakahā ia ʻi ha vīsone, ki ha fuʻu kupenga. ʻOku tuku hifo ai e monumanu kotoa pē, talanoa ia he tohi Ngāue vahe 10. Tuku hifo ai e monumanu kotoa pē, pea ko e tuʻutuʻuni ko ē ʻa e ʻāngelo kia Pita, Pita, tāmateʻi ha monumanu hena ʻo ke hanga ʻo kai. Ko e tali ko ē ʻa Pita, ʻe ʻikai, he ʻoku ʻikai ko ha tokotaha kai meʻa ʻuli au. Pea tō ai e folofola ʻo pehē, ʻe Pita, ko e meʻa kotoa pē kuo ʻomi ʻe he ʻOtua kuo ʻosi fakamaʻa. Toʻo, tāmateʻi, pea ke toʻo ʻo kai. Ko e ʻuhinga ia, Solo, ʻa e foʻi vīsone. Ko hono fakamahino ʻe he ʻOtua, ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku tau feinga ke fakamaʻa kitautolu mei he meʻa ʻoku ʻuli, ka ko e natula ʻo e meʻa ʻoku ʻuli, ko e ʻOtua tokotaha pē ʻoku mafai ke ne fakamaʻa. He ʻikai lava ʻe ha tangata ʻo fakamaʻa ha meʻa ʻoku ʻuli, ka ngata pē he ʻOtua. Ke fakatokangaʻi e foʻi vīsone ʻene fetaulaki. ʻI he foʻi philosophy pe ko e foʻi ʻuhinga. Ko hono tala kia Pita, tali ʻa Koliniusi, he ko e Senitaile. He ʻoku ʻikai ke ke kau he fakamaʻa, ko e ʻOtua, ko au ʻoku ou fai e fakamaʻa. Pea kapau ʻoku ou fakamaʻa ha meʻa, kuo ʻatā ki he tangata ke ne hanga ʻo maʻu meʻatokoni mei ai. Kae kehe, ʻoku ta ʻalu ʻeta talanoa he foʻi vīsone, ka ko hono ʻuhinga, ko e talanoa ia, ko e kei hoko atu pē ia ʻa e tohi, ko e naʻe fai ʻe Pita. Pea ʻikai ngata ai, ko Saimone Pita, ko Pita eni ʻoku ui ko Saimone. Ko e foha ia ʻo Sione, ko e toutai. Pea ko hono koloa Petesaita, maʻu kotoa ia Sione vahe 1 veesi 42, pea ko Pita eni, naʻa ne malanga. Sio ki ai. Lolotonga pē ʻa hono fakafisingaʻi ʻe Pita ʻa Sīsū he pō ʻo e ʻohomohe. Ne hanga ʻe ia ʻo talaange ki he tokotaha naʻa ne fehuʻi kiate ia, ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻe ia e tokotaha ko ena. Talaange ʻe he fefine, naʻa ku sio ia ko ena ke ʻalu holo ko e kau ako e tangata ni. Talaange ʻe Pita, ʻikai, ʻoku ʻikai ke u ʻilo ai e tokotaha ko ena. Sio, fakafisingaʻi he pō ko ē ʻo e kausiefai. Ko e toetuʻu, ʻosi mei ai ʻa e ʻaho ʻe 40 ʻo e hāhā holo ʻa Sīsū, pea ʻosi mei ai, tānaki ai ʻaho ʻe 10 ʻo e 50 ʻi kātoanga ʻo e Pāsova, pea ʻosi ko ia, pea hāʻele ʻa Sīsū ki hēvani, pea hifo e Laumālie Māʻoniʻoni, tāpuakiʻi kinautolu he loki ʻolunga, naʻe kau ai pē ʻa Pita ʻi he tāpuaki ko ia. Fakafisinga he kalusefai, kae foaki e tāpuaki ʻi he ʻaho ʻo e hifo ʻa e Penitekosi. Ko e ivi ko ia, fakafonu kātoa e toko 120 naʻe ʻi he loki ʻi ʻolunga. Nau maʻu ivi. Pea maʻu ivi ai ʻa Pita. Pea fonu Laumālie Māʻoniʻoni ʻa Pita. Malanga Pita, ului he foʻi ʻaho pē taha, toko 3000. Tau vakai ki he tāpuaki ko ia, ko e kamataʻanga eni e moʻui ʻa e siasi ʻe Solo. Ko e kamataʻanga eni ʻa e ʻaukau ʻa e kakai ke muimui he lotu, ʻi he lotu, koeʻuhi ʻo e ʻuluaki siasi, naʻe kau ʻa Pita hono fakakakai e siasi, pea mei he kamataʻanga. ʻIkai ngata ai, ʻoku ʻi ai e meʻa mālie ʻoku ʻiloa ai ʻa Pita ʻi he Fuakava Foʻou, ʻoku ʻiloa ʻa Pita ko e ʻaposetolo ʻo e kamu. ʻA ia, ʻoku ʻuhinga e ʻaposetolo ʻo e kamu, naʻe kau ʻa Pita ʻi hono malangaʻi ʻa e kamu, ʻa e pau ke kamu ʻa e tangata. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko hono fakaʻilongaʻi, pe ko hono pani, pe ko hono fakanofo ʻo ha tokotaha ke hoko ko ha mēmipa ʻo ha siasi, ke hū ʻo kau ki ha siasi. Pea naʻe ui ʻaki ʻa Pita ko e ʻaposetolo ʻo e kamu. Ko e feituʻu lahi taha naʻe ngāue ai ʻa Pita, naʻe ʻi ai e ngaahi feituʻu naʻe ngāue takai ʻa Pita kae fakatefito pē ʻene ngāue ki ai, ʻo lahi ʻaupito ʻene māʻunga nofo ki ai. ʻA ia ko e ngaahi feituʻu eni. Ko Ponito, ko Kalētia, ko Kapatōsia, ko ʻĒsia, pea mo Loma, pea mo Pitinia. ʻA ia ko e ngaahi feituʻu eni, naʻa ne ʻalu takai ʻene ngāue fakalotu, mo ʻene ngāue malangaʻi kosipeli, pea mo ʻene malangaʻi ʻa e ongoongolelei, kae meimei māʻunga pē ke nofo ki he ngaahi feituʻu ko eni lata ki ai. ʻA ia ko Ponito, Kalētia, Kapatōsia, ʻĒsia, Loma pea mo Pitinia. Naʻe faʻu e tohi ni ʻanefē? Naʻe faʻu e tohi ko eni ʻa Pita ʻi he 57 TS. Naʻe fatu mei fē ʻa e tohi ni? ʻOku maʻu lelei ʻaupito, ʻaupito pea fakapapauʻi, ko e tohi ko eni naʻe fatu pe hiki ʻa e tohi pē ʻe Pita mei Petesaita. ʻA ia ko Petesaita ko e kolo ia naʻe tupu ai ʻa Pita. Pea naʻe faʻu pē tohi mei Petesaita. Kaveinga e tohi, ko e fakatokanga ki he kau fakatanga, mo e kau fakafeʻātungia, pea mo e kau nautolu nau fakafaingataʻaʻia e siasi, mo e kau muimui. Pea ko e ʻuhinga ia e kaveinga ʻo e tohi ko eni naʻe fai ʻe Pita. Pea ko hono ʻanalaiso ke toe kiʻi ikiiki ange ʻa e supiesi naʻa ta talanoa ki ai, ʻuluaki, kamata pē mei he vahe ʻuluaki, ko e foʻi vahe ʻoku tolu pē. ʻA ia, ko e fakatuʻasila ʻo e tohi ni naʻe fai ia mo e ngaahi talamonū. ʻA ia ko e ʻuhinga ia vahe ʻuluaki. 1 Pita vahe 1 veesi 1 ki he 12, ko e tohi ʻa Pita ʻo fakahaaʻi ʻa e feituʻu, mo e tuʻasila, pea mo e ʻoku fai ki ai ʻene tohi, ʻoku fai mei ai ʻene tohi. Pea ʻikai ngata ai, ka naʻa ne fakamamafaʻi foki ʻa e feinga ke nau mavahe, matanga, pea mei he ngaahi ʻahiʻahi ʻoku hoko mai fakaemāmani ki he kau muimui ʻo Kalaisi. Ke nau moʻui māʻoniʻoni ʻo nau muia ʻa e sīpinga ʻa Kalaisi, ʻa ia naʻe pekia ke nau maʻu ʻa e kolōlia. ʻA ia ko 1 Pita vahe 1 veesi 13, hoko atu ai pē ki he vahe 2, veesi 1 ki he 10, ʻa e kaveinga ko ia ʻo e foʻi vahe 1 ʻo Pita, vahe 1, 13, ʻalu ki heʻene ʻosi, hoko atu ai pē ia vahe 2, veesi 1 ki he 10. Pea ko e kaveinga ke nau moʻui māʻoniʻoni, mo muia e sīpinga ʻa Kalaisi. Muimui, pea mo topuvaʻe taha mo Kalaisi, ʻa ia naʻe pekia, ka nau maʻu ai ʻa e kolōlia. Maʻu ai e langilangi, ngeia, pea mo e nāunau ʻo e Sikaina, mo e moʻui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Pea ko hono tolu leva, ko e akonaki ki honau fatongia, ʻa ē naʻe fakaetangata. Pea ʻikai ngata ai, ka ke nau tokangaʻi kinautolu e kau pōpula, Tokanga ki he kau husepāniti, ʻa e ngaahi fāmili. ʻO tatau pē ʻa e husepāniti, pea mo e uaifi, pea mo e fānau. Ko e taha ko ʻene akonaki, ki he moʻui tahataha, mo e melino, mo e moʻui māʻoniʻoni. Pea mo ʻene fakatokanga ki he hāʻele ʻanga ua mai ʻa Sīsū. Pea mo ʻene fakamatala ki he fakamaau ʻe he ʻOtua ʻa kitautolu ʻi he taimi ka hoko mai ai ʻa e hāʻele ʻanga ua ke fai hotau fakamaauʻi. Pea ko e fakatokanga kia kinautolu ʻoku nau takuanoa pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku hangē ʻoku nau hualela ʻaki ʻa e talanoa ʻa Pita ki he lōmaki ʻia Noa, ko e foʻi hisitōlia moʻoni ia ʻo e Tohi Tapu. Pea hangē ʻoku vaʻinga ʻaki ia he kau fakatanga. Pea ko e taha ia ʻo e vahe ʻuluaki, ua, 13, ʻo lele ai ʻo aʻu ki he 20. Ko e taha, naʻa ne pehē ke nau feʻofaʻaki, he kuo ofi ʻa e fakamaau, he kuo nau fai, pea ke nau fai lelei, pea te nau fiefia mo maʻu ʻa e tukulolo ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Hā ia ʻia ʻuluaki Pita vahe 3 veesi 4, lele ai pē ʻo ʻosi hoko atu ai pē ʻi he 8 ki he 6, ʻi he 6 ki he 8. Pea ʻikai ngata ai, pea ko e fakaʻosi, pea ko e tāpuni ia ʻa e tohi ʻuluaki Pita ʻi he ʻanalaiso ko ia fakaikiiki ʻo e supiesi naʻa ta lea ki ai he kamataʻanga, ko ʻene akonaki ki he kau maʻu lakanga ʻo e siasi, ke nau fafanga e tākanga ʻa e ʻOtua, pea ke nau tukulolo ʻa e kau talavou ki he kau mātuʻa, pea ke nau matuʻuaki tokanga ke fili lahi ʻo honau laumālie. Hanga ʻe he ʻaposetolo ʻe Pita ʻo fakatokanga ʻa e ngaahi akonaki kiate kinautolu kotoa pē kuo fakalakangaʻi, pe kuo nau maʻu e mafai ko ia ko e lakanga ʻi he siasi, tokanga kia kinautolu ko honau tefitoʻi fatongia ke fafanga ʻa e tākanga ʻa e fānau ʻa e ʻOtua. ʻIkai ngata ai, pea ke nau moʻui tukulolo. Me nau moʻui tukulolo. Tautefito kia nautolu e kau talavou, nau maʻu e ngaahi loto ʻoku lahi, nau maʻu e ngaahi ivi lahi. Koeʻuhi ke nau tukulolo ki he mātuʻa, ʻo ʻoua ʻe hoko ʻenau ivi lahi, mo ʻenau, ke nau angatuʻu ai pe nau fakafepakiʻi ʻa e mātuʻa ʻo e siasi. Pea ʻikai ngata ai, kae matuʻuaki, ko e tokanga ki he fili lahi ko ia, ko e fakatupu houhau ki he ʻOtua ʻa honau laumālie. Mahuʻinga ʻaupito hotau laumālie, ke ʻoua naʻa faifai ange, kuo tau hanga ʻo talituʻuʻi ʻa e ʻOtua Māfimafi, ka tau tali pea mo e loto vaivai, loto angamalū, loto fakaʻapaʻapa, ko e ngaahi akonaki ia fakaʻosi. Hā ia ʻi he ʻuluaki Pita vahe 5 veesi 10 ki he 14, pea ko ʻene ʻosi ia ʻa e tohi ʻuluaki ʻipiseli ʻa Paula, ʻa ʻipiseli ʻa Pita. Ta hoko mai ʻo hifo ai pē ki he tohi ko hono ua ʻo e ʻipiseli kia Pita. ʻE Solo, ko e tohi ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e mahamahalo ʻa e tokotaha. Ko e tokotaha ko ia ko ʻIusipiaso. ʻOku fakapapauʻi he tokotaha ko eni ʻoku ko e tohi ua Pita, ʻoku ʻikai ko e tohi ia ʻa Pita. Ko e tohi ia ʻa e tokotaha Kalisitiane pē naʻe fanongo, malanga mo ako ʻia Pita. Pea naʻe ʻikai ko Pita ia naʻa ne faʻu ʻa e ua ʻo e ʻipiseli. Ka ʻoku pehē ʻe ʻIusipiaso ia, ko e tohi ko eni, ko e tokotaha Kalisitiane, tokotaha muimui pē ʻo Pita, naʻa ne toki faʻu ʻe ia ʻa e tohi hono ua. Ko ʻene fakamoʻoni ʻa e tokotaha ko eni ki ai ʻoku ne pehē, he ko e kakano e tohi ʻoku kiʻi kalama kehe ia mei he ʻulungaanga angamaheni mo e ʻulungaanga mo e faʻahinga kalama ʻa Pita. Ka ne fakapapauʻi ai ko e tohi ko eni ko e fai ia ʻe he tokotaha kehe. Kae kehe, ko e ʻuhinga ʻeta lave ki ai, he ko e ʻuhi pē, he ko e mahuʻinga ia ʻo e fifili naʻe fai ʻe ʻIusipiaso. Sai, ko e hoko atu ko e taimi pea mo e feituʻu, ʻOku pau, ko e ʻipiseli ko eni, naʻe ʻikai faʻu ia ʻe Pita, ka ko e faʻu ia ʻe ha Kalisitiane pē ʻo e ʻuluaki siasi. ʻO nau fakahingoa pē ʻe kinautolu ko e ʻipiseli ʻa Pita. Ko hono ʻuhinga, he ko e faʻu ia ʻe nautolu ʻo fakatatau pē ki he ngaahi akonaki ʻa Pita. Ka ʻoku ʻikai ko Pita naʻa ne faʻu. Ko ia naʻe mahino naʻe fai ʻa e ʻipiseli ni ʻi he fakaʻosiʻosi ʻo e ʻuluaki senituli. Pe ko e konga kimuʻa ʻo e senituli hono ua. ʻOku ʻikai mahino ʻa e potu naʻe fai mei ai ʻa e ʻipiseli ni. Ko hono ʻanalaiso fakaikiiki ʻo e ʻipiseli, ko eni hono ua ʻo Pita, ʻuluaki, ko e pōpoaki ʻofa ʻa e tokotaha faʻu tohi. Hā ia ʻia 2 Pita vahe 1, ʻa 2 Pita vahe 1 veesi 1 pea mo e 2. ʻIkai ngata ai, ko e akonaki ke lalaka ʻa e kau lotu ʻi he ʻilo ʻe lahi ange ʻa e ngaahi meʻa fakaʻotua. Maʻu ia ʻia 2 Pita vahe 1 veesi 3, hoko atu he veesi 3 ki he veesi 11. Ko e tolu, ko e fakahā ʻe Pita ʻoku ofi ʻa e ngata ʻo ʻene moʻui, pea mo ʻene fakamatala ki he fakahokohoko ke poupouʻi ʻene fakamatala ki he tokotaha pe ko e tangata ʻa Sīsū. Maʻu ia ʻia 2 Pita vahe 1 veesi, hoko atu ai pē veesi 12 ki he veesi 21, ko e ʻosi ia ʻa e vahe ʻuluaki. ʻA ia ko e ʻuhinga ia naʻe, kapau te u fakatokangaʻi hifo ʻoku lave hena e tokotaha faʻu ʻipiseli ko ena, ʻoku hā heʻene ngaahi fakamatala kuo ofi hono ʻaho ke pekia ai. Sio ki he anga e moʻui ʻa e kau Kalisitiane, ko ʻenau ngāue ʻoku polokalamaʻi mei he ʻOtua, pea ʻoku malava pē ke ʻilo ʻa e taimi ke ofi ai hoto ui, pea ʻoku pau leva ke te feinga ke fakamāʻopoʻopo ʻete moʻui, ʻo fakatatau ki heʻete ongoʻi ʻa e meʻa ʻoku ʻomi he Laumālie kia kita. Sai, kae kehe, ko ʻene hoko atu ko ʻene fakatokanga ʻa e pau ʻa e tautea kiate kinautolu ʻa e kau angahala taʻefakatomala. Pea ʻe hoko kiate kinautolu ʻo hangē naʻe hoko ʻi he ʻaho ʻo e lōmaki, pea mo e ʻaho ʻo Sōtoma mo Komola. Hā ia ʻia 2 Pita vahe 2 veesi 1 ki he 10, ʻa e fakatokanga mālohi ʻa Pita, koeʻuhi ke nau tokanga ki he moʻui taʻefakatomala. Fiemaʻu e moʻui fakatomala, ka nau ʻataʻatā, ka nau moʻui fuoloa, ka nau moʻui fiefia. He ko e kakai moʻui taʻefakatomala, pea ʻoku nau fononga pē mo e faingataʻa, ʻo toki fakatuʻupakē pē kuo hoko mai e faingataʻa, ʻo hangē ko e lōmaki, pea hangē ko e Sōtoma mo Komola, ke toki fakatuʻupakeʻi pē ʻa e fakahū ʻa e ngaahi monumanu kotoa pē ʻo tau hoa kae songo e matapā, kae tō e lōmaki ʻo fakaʻauha. Pea mo e hoko mai ʻa e ʻāngelo ʻo lea ʻi Sōtoma mo Komola, 12 ʻa pō, kuo tutu ʻa Sōtoma mo Komola, koeʻuhi ko e lahi ʻa e fai angahala. ʻA ia ko e ʻuhinga e fakatokanga ko ena ʻa e vahe 2 Pita vahe 2 veesi 1 ki he 10. Ko e taha, ko e akonaki ke nau tokanga ki he kau ʻaposetolo, kākā, mo sino ʻaki ʻa e tōʻonga fai ʻa Pelami. ʻA ia ko e fakatokanga pē kia kinautolu ʻoku fai akonaki, koeʻuhi ke nau ʻave ʻa e moʻoni ʻo fakatatau ki he fakamoʻoni ʻa e folofola, ʻo ʻikai ko ʻenau fai ʻaki ʻo hangē ko haʻanau ʻave ko ha ngaahi fakakaukau pe ko ha ngaahi fakamoʻoni fakaemāmani, fakamoʻoni fakaetangata, ʻo makehe ia mei he fakamoʻoni mei he folofola. Tāpuni e tohi 2 Pita, ʻa ia ko e vahe 2 veesi, 2 Pita vahe 3 veesi 1 ki he 6, hono tāpuni ko ia ʻo e vahe, ko e akonaki ai pē, kuo pau ke fai ʻa e fakamaau ʻi he kahaʻu, mo ʻene poupou kinautolu ke nau kātaki ʻo fakamaʻumaʻu pea ke nau pule, tupulekina he kelesi ʻo ʻilo ki he ʻOtua. Pea ko e ngataʻanga ia ʻo e tohi 2 Pita. ʻE Solo, kau kiʻi fakaʻosi atu ai pē ʻa e kiʻi foʻi piokalafi kehe, ʻoku maʻu e piokalafi ko eni mei he tohi Maʻake, manatuʻi ko e tohi Maʻake, ko e hisitōlia ia ʻo e Tohi Tapu ʻi he Kosipeli. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi fakamoʻoni ʻana kia Pita ʻi he ngaahi ʻA ia ko e kiʻi fakamoʻoni ko ia, ko e foʻi fakamoʻoni ʻe fā ʻuluaki, te u lauʻi atu pē. Ko e ngaahi fakamoʻoni kehe felāveʻi pea mo e piokalafi ʻo e ʻaposetolo, ʻa ia ʻoku ui ko Pita. ʻUluaki, ko e fekauʻaki ʻa e kosipeli pea mo Pita. Pea ʻoku lahi foki ʻa e fakamoʻoni ki he tefito ʻo e kosipeli ni meia Pita. ʻUhinga eni kia Maʻake, kosipeli ʻa Maʻake. Ko e ua, ʻilonga ha meʻa ʻoku kau ki ai ʻa Pita, ʻoku fakamatalaʻi fakaikiiki ʻi he kosipeli ni. Maʻake vahe 1 veesi 36, Maʻake vahe 11 veesi 21. Ko e taha, ko e liʻaki ha ngaahi meʻa ʻe niʻihi ʻoku lau ki he fakalāngilangiʻi ʻo Pita, pea ʻoku fakakau ha ngaahi meʻa ʻe niʻihi ʻoku lau ki hono fakavaivaiʻi. Mātiu vahe 16, veesi 16 ki he 19. Tolu, ko e ʻoku hoa ʻa e fakamatala mo e anga faivelenga ʻa Pita. Hangē ko ha ngāueʻaki ha foʻi lea, hangē ko hono ngāueʻaki foʻi lea ko e leva. ʻOku feʻunga ʻene hā he tohi Maʻake mo e foʻi leva ʻe 41. Kae ʻumaʻā ʻa e lau ki he loto māfana ʻa e kakai naʻe fanongo ʻi he ngaahi malanga fakamoʻui mahaki mo e ngaahi mana ʻa Sīsū. Maʻake vahe 1 veesi 27. Fakaʻosi, ʻoku hoa ia foki mo e anga ngāue ʻa Pita, ʻo hangē ʻoku lau ʻe he ngaahi mana ʻe 18, ko e fā pē ʻo e ngaahi talanoa fakatātā, pea ʻoku talamai ʻi he potu ʻe ua, naʻe fuʻu femoʻuekina Sīsū mo e kau ako, pehē pē naʻe ʻikai faingamālie ke nau tokoni. Hā ia ʻia Maʻake vahe 3 veesi 20, Maʻake vahe 6 veesi 31, ko e kātokātoa ia e fanga kiʻi piokalafi, ʻo ko e unu ia mei he tohi Maʻake, he ʻoku ʻikai ke fela, manatuʻi ko Luke, ko ia he foʻi piokalafi, hiki faʻu tohi ʻa Pita, ʻa Luke. Ka koeʻuhi ko Maʻake ia, ʻoku toe hā ai e ngaahi fakamatala ko eni, ʻi he fakamatala ia ʻa e ʻaposetolo kehe, ʻi he kosipeli sio fakataha, ʻo hangehangē naʻe ʻi ai ʻene ʻilo maheni, fakaʻulungaanga, fakangāue ʻa Maʻake pea mo Pita. ʻA ia ko Pita ia ko ē ʻoku ʻaʻana ʻa e ʻipiseli ʻuluaki mo e ua ʻoku ta polokalama ai he ʻaho ni. Pea ko ʻene lava kakato ia ʻa ʻuluaki mo e ua Pita ʻi he ʻaho ni ʻe Solo. Mālō ʻaupito ʻo fakafoki atu. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku ou tui ko e taha ia ʻo e ongo tohi mālie ʻaupito ʻoku ke fakamatala ki ai ʻo maʻu ʻa hono puipuituʻa, lava pē ke fai ki ai e ako pea pehē foki kinautolu ʻoku muimui mai ʻi he polokalama Fafangu ʻo Saione, nau taʻimālie ʻi he ngaahi fakamatala ko ia ʻoku ke ʻomai, tautautefito he ʻaho ni, tohi ʻa ʻuluaki Pita pea mo ua Pita. ʻI he tuʻu ko ē ngaahi fehuʻi ʻe Faifekau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fehuʻi ʻe ʻomi mei he kinautolu ʻoku nau kau mai he polokalama, ka te u toe fakafoki atu pē kiate koe, ko e ʻuhinga ke hoko atu ki he konga hono hoko. ʻIa, mālō ʻaupito ʻe Solo, pea hangē pē ko ʻeta ngaahi potu tohi, ʻa ia mahino foki ʻoku ʻi ai ʻeta ngaahi potu tohi fakamoʻoni, ʻoku fiemaʻu ia ke tukuange ki he kakai mei he kakano ʻo e tohi, ko hono ʻuhinga he ta talanoa taua he supiesi, pea mo e ngaahi piokalafi ʻo e tohi ko ia. Pea kole pē he faingamālie ko eni, koeʻuhi mālō e maʻu faingamālie, koeʻuhi ka ta tuku atu ai pē ʻa ʻeta potu tohi, pea ta fakaʻosi leva ki heʻeta polokalama fakamāʻopoʻopo. ʻA ia ko ʻuluaki Pita, vahe 1 veesi 1. Tuʻu ko au Pita, ko e ʻaposetolo ʻa Sīsū Kalaisi, ko ʻeku tohi ki he kakai fili, ʻa ia ʻoku nau nofo movetevete ʻi Ponitō, Kalētia, Kapatōsia, ʻĒsia, pea mo Pitinia. Mahino lelei heni ʻa e polokalama ʻa e piokalafi naʻa ta fakamatala, ko ʻene ngaahi feituʻu naʻe peisi ai, lahilahi nofo ai ʻa Pita, ʻo fai ai ʻene malangaʻi ʻa e ongoongolelei. ʻUluaki Pita vahe 1 veesi 3, ha taha ke fakamālōʻia pē ko e ʻOtua mo Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko e lahi ʻo ʻene meesi naʻa ne fakatupu foʻou kitautolu ke maʻu ʻa ha ʻamanaki ʻoku moʻui ʻi he meʻa ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia, ʻio, ke maʻu ha tofiʻa ʻoku taʻeʻauha. Fakamahino pea fakalotolahiʻi kitautolu ʻe he ʻipiseli ko eni, ʻi he veesi ko eni, ʻa e mahuʻinga ʻetau fakamālōʻia e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hono ʻuhinga he ko ʻene ikuna naʻe makatuʻunga he meesi pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻo maʻu ai kitautolu ʻi he fakatupu foʻou kitautolu. Makatuʻunga hotau fakatupu foʻou, koeʻuhi ke tau maʻu ha ʻamanaki ʻoku moʻui, pe ko ha tuʻamelie ʻoku moʻui, koeʻuhi ke hangē ha te kiʻi taunga ʻoku tautau ha fuʻu tele. Koeʻuhi ke ʻaho ʻete hoko mai e mate, kuo te ʻalu fie ʻalu, pea kuo te ʻalu fiefia, ko hono ʻuhinga kuo lava e fatongia hoto ui mo hoto pani ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. 1 Pita vahe 1 veesi 17, pea kapau ʻoku mou tautapa kiate ia ʻoku ne fakamaau taʻefilifilimānako, kae fakatatau ki he ngāue ʻa e tangata takitaha, ʻo hoʻomou lau hoʻomou Tamai ia, pea mou fai manavahē, pe hoʻomou fakafeangai lolotonga hoʻomou ʻāunofo ni. Mahino ʻaupito pē mahuʻinga ʻo e tokanga ʻa Pita ki he fatongia ʻoku tau fai ʻi he moʻui ko eni, ke tau fai fie fai, ke tau ngāue fie ngāue, ko hono ʻuhinga he ʻoku maʻu ʻa e ʻamanaki ʻoku moʻui. 2 Pita vahe 1 veesi 21, kuo liʻaki, kuo teʻeki siʻi ke ʻomeia ha palōfisai ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e tangata, ka naʻe lea pea mei he ʻOtua ha kau tangata ʻi he takina kinautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE Solo, ko e foʻi veesi ko ena, ko e foʻi veesi ʻiloa ena, ʻa e mahuʻinga ʻo e tala laumālie. Koeʻuhi ke mahino ki he tangata Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke mafai hono kakano ke takina ai ha lea ʻe fakaʻotua. Ka ke hanga fakatokangaʻi e kakai ʻoku ʻikai ke maʻu e mālohi ke takina e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ka te lava mapuleʻi kita ke ʻoua te te lava ke te mafa kapekape mo mafa lea tukuhifo, lea faʻahinga lea kotoa pē ʻoku te fai ʻoku taʻetaau. ʻOku ʻikai ke, ko e tangata ʻoku tala laumālie ʻoku ʻikai takina, ʻoku takina maʻu pē ʻene lea ʻana mei he ivi mo e mālohi fakaʻatā ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA eni ko ē ʻoku mahuʻinga ai ko ē ke ta hanga ʻeta polokalama. 2 Pita vahe 2 veesi 18, ka mou tupu ai pē ko e kelesi, pea mei he ʻiloʻi hotau ʻEiki mo Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi, ke ʻo ʻene ʻAfio e kolōlia ʻi he taimi ni ʻo aʻu ki he ʻaho ʻo ʻitāniti. 2 Pita vahe 2 veesi 22, kuo fakamoʻoni ʻiate kinautolu ʻa e palōvepi totonu, foki e kulī ki heʻene lua ʻaʻana. Pea mo e palōvepi ʻe taha, puaka ne maʻa toe fakapelepela. ʻOku maʻu e ongo foʻi, manatuʻi Solo ko e ongo palōvepi ena ia. Ko e ongo foʻi palōvepi fakatonga ia. Ka ʻoku maʻu ia he Tohi Tapu ʻia 2 Pita vahe 2 veesi 22. ʻA ia ko e ngāueʻaki ʻe Pita ʻa e foʻi palōvepi fakatonga, ʻe Molitoni, ʻa e foʻi liliu ko ena, ke fakamahino ʻaki ʻa e tangata kuo maʻu e moʻui pea toe foki ia pole ke ʻalu ia he mate. Tangata kuo ne maʻu e moʻui, ko e ʻalu ʻoua toe foki. Pea kapau ʻe toe foki, hangē ha kulī kuo toe foki ki heʻene lua, pe ko ha puaka ne maʻa, pea toe foki ia fakapelepela. 2 Pita vahe 3 veesi 1, siʻi ʻofaʻanga, ko hono ua eni ʻo ʻeku ʻipiseli kiate kimoutolu, ʻoku ou tohi atu ni, ʻa ia ʻoku ou langaʻi ai homou loto maʻa heʻeku fakamanatu atu, ke ʻoua naʻa ngalo ʻa e ngaahi lea naʻe folofola ʻaki ʻi muʻa ʻe he kau palōfita tapu, mo e fekau ʻa e ʻEiki mo fakamoʻui. 2 Pita vahe 3 veesi 8, ka ke ʻoua naʻa puli ʻiate kimoutolu, siʻi ʻofaʻanga, ʻa e foʻi meʻa ko eni, tokua ko e ʻaho ʻe taha, ʻoku tatau ia ki he ʻEiki mo e taʻu ʻe 1000. Pea ko e taʻu ʻe 1000, ʻoku tatau ia mo e ʻaho ʻe taha. 2 Pita vahe 3 veesi 8, ʻo hono fakamanatu ai pē ʻe Pita he ʻaposetolo ni, ʻa e anga ʻo ʻetau moʻui ʻi he ʻEiki. Ko ʻetau moʻui he ʻEiki, ko e taimi ko ē ʻoku tau mamaʻo ai mei he ʻEiki he foʻi taʻu ʻe 1000, ko Ko ʻetau ofi ki he ʻEiki ʻoku hangē pē ia ha foʻi ʻaho ʻe taha. Pea ko e ʻaho ko ē ʻe taha ʻoku tau tali ai ʻa e ʻEiki, taʻu ʻe afe ko ia, ʻoku hangē pē ia he taimi ʻoku tau liʻaki ai ʻa e ʻEiki, hangē pē ia ha foʻi taʻu ʻe taha. Ko e fakamanatu ia, ko e fakatokanga ia ʻa e ʻaposetolo. 2 Pita vahe 3 veesi 18 ia. Pea ʻikai ngata ai, ko e tohi fakaʻosi ko 1 Pita vahe 2 veesi 1, ko ia, mou huʻihuʻi ʻa e loto kovi kotoa pē, mo e kākā kotoa pē, mo e faʻa mālualoi, mo e faʻa meheka, mo e fakakovi kotoa pē. ʻA ia ko e ngataʻanga ia ʻo e ngaahi potu tohi fakamoʻoni. ʻE Solo, toe taki miniti ʻe 9, ka ta foki ʻo fakamāʻopoʻopo. Pea naʻa ke manatu ki heʻeta polokalama foki ko e uike kuo ʻosi naʻe ʻikai ke ta polokalama ai. Ka ʻoku ou fie fakafoki kitaua ki he foʻi taimi ko ē naʻa ta lau taʻu ai. Naʻa ta hanga ai ko ē ʻo lau mai ʻa e ngaahi taimi. Pea naʻa ta ngata ʻi he polokalama ko ia ʻo e uike atu ʻikai ko e uike kuo ʻosi, ʻi he taʻu 132 TS. ʻA ia naʻe fai ai e siʻi feinga fakaʻosi ʻa e kau Siu ʻo nau angatuʻu ki Loma. Pea naʻe fai atu ʻo aʻu ki he 135 TS, pea toki ngata ʻaupito, ʻaupito ai. ʻA e, ʻenau ngata ʻaupito, ʻaupito ai ʻa e kau Siu, ʻa hono taʻofi kinautolu mei Palesitaine. Kae liliu ʻa Palesitaine ia ko e fuʻu kolo Senitaile. Pea tapui ke toe tuʻu ha vaʻe ʻo ha taha Siu. Naʻe ngata ʻa e puleʻanga ʻo e kau Siu, kae tala ʻe hai, ne mate ai siʻenau tui ʻOtua, pea mo ʻenau lotu. Naʻe ngata ai ʻa e 135 TS. Aʻu ki he 135 TS, fakangata ai ʻa e vaʻe Siu kotoa pē ke toe tuʻu ki Palesitaine. He kuo mafuli ʻa Palesitaine ia ʻo kolonia ia ki Loma. ʻI he tuʻi ko ē naʻe ʻalu hake ʻo kōvana ne puleʻi ʻa Palesitaine. Pea mafuli leva ʻo tangataʻi e kau Siu ʻo nau toe tuʻu ki ai. ʻA ia pea pehē leva he talaloto hisitōlia, neongo ne fakangata honau vaʻe ke toe fou ki Palesitaine ko e vaʻa ia honau fonua, ka ko e meʻa mahuʻinga he taumaiā naʻe lava ʻo taʻofi ai siʻenau tui kia Sihova, mo ʻenau tui ʻOtua. Taʻu 100 ki he taʻu 150 TS. Ko e, ʻe Solo, ko e kamata eni ke fatufatu mai ʻa e fuʻu moveuveu lahi ko ia ʻi he fale ʻo Haʻa Tuʻi. Pea ko e fuʻu moveuveu ko ē naʻe hoko he fale ʻo Haʻa Tuʻi, ko ʻenau tau fakalotofale pē ʻanautolu. ʻA ia, pea naʻe hoko ʻenau tau fakalotofale, ke nau moveuveu ai. ʻA ia, ko ʻAlekisanita Lahi ʻi he 550 KM, pea hoko mai ʻa Hēlota Lahi ʻo kōvana he taʻu 4 KM, hoko mai ai ʻa Sisa ʻAkositō, ʻa ē naʻa ne ui, ʻa ia ko Sisa ko ia. Ko ia naʻa ne ui e tohi kakai ko ena ko ē, naʻe ʻalu ʻa Siosifa mo Mele ko ē, ke kamata ʻena tohi kakai ki hono tupuʻanga honau fāmili. ʻA ia ko e kamata eni pea ʻaloʻi mai ai ʻa Sīsū. Ke fakatokangaʻi, ka ʻalu taua ki muʻa ʻaki e tuʻi ʻe ua ʻo haʻu mei ai ʻo aʻu mai kia Sīsū. Pekia Hēlota Lahi, kae fetongi ʻe ʻAkositō Sisa. Tuʻutuʻuni ke vahe ʻa e puleʻanga ki hono ngaahi foha ʻe toko tolu ʻo Hēlota. ʻUluaki, ko ʻAkileosi, pule ia ki Siutea pea mo Samēlia. Hēlota ʻAnitipasa, pule ia ki Kāleli pea mo Pelea, pea mo Filipe, pule ia ki he tokelau hahake ʻo Palesitaine ʻo aʻu ki Soatani. Ka ke fakatokangaʻi heni, ko e taimi eni ʻo ʻenau kei pule fakavaotā. Taimi teʻeki ai ke hake ʻa e meʻa ʻoku ui ko e temokalati, pe ko e politikale. Kamata ke ngā ko e palopalema eni naʻe hoko ʻi he ngaahi mafai ʻo e pule fakalotofale pē ʻa Haʻa Tuʻi ki he fonua. Pea ko e meʻa leva ʻoku hoko ko ʻenau fetauʻaki pē ʻanautolu ʻi he mafai. Ka ko e ʻuhinga e taluelue hifo e hisitōlia ko eni ʻo Loma, he te ta ʻalu ʻo aʻu ai ki he hoko mai ʻa Sīsū, pea aʻu ai ki he pekia ʻa Sīsū, pea toe tuʻu ʻa Sīsū, pea hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ko e fetongi ʻo Sīsū, pea ko e kamataʻanga e ʻuluaki siasi, ko e kamata ai ke fanauʻi e politikale. Ke mahino, ko e politikale, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ke taʻofi ʻe ha tangata, he ko e natula ia ʻo e maau, ʻo e vahevahe taau, ʻo e pule ʻa e lao, ko e ngaahi meʻa kotoa ko ia ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakatonga ia. Ko e meʻa fakaʻotua ia, ʻe Solo. ʻA ē ʻoku ta toutou polokalamaʻi, he ko e fāmili ʻoku taki fakapolitikale. Ko e siasi kotoa pē ʻi māmani ʻoku taki fakapolitikale. Pea ko e puleʻanga kotoa pē ʻi māmani, naʻa nau pule fakatuʻi, ka ko ʻenau ʻilo pē ko ē ʻa e palopalema, pea nau afe leva ʻo pipiki ki he politikale, kae lava ke maau, nonga, melino, tupulaki ʻa e moʻui lelei ʻi he fonua mo e puleʻanga. Kae kehe, ko e ta talanoa ki ai he ko e ta luelue mai eni, koeʻuhi ʻi he ngaahi alanga fale naʻa ta ʻuhinga ki ai, ke ta hanga ʻo lalanga mei ai, koeʻuhi ke aʻu ki he tuʻunga ko ia. ʻE Solo, naʻe ʻi ai e kau māʻoniʻoni ʻaupito. Pea naʻe hoko ʻa Taipilio ʻo tuʻi fakaleveleva. Naʻe hanga leva ʻe Kalikula ʻo kapusi ʻe ia ʻa Taipilio. Kae hoko atu ke ia ʻo tuʻi fakaleveleva. Pea naʻe fakaheeʻi ia ʻe Hēlota ʻAnitipasa. ʻAve ia ʻa e tokotaha ko ia ʻo fakaheeʻi. Ka ne ʻomai ʻe ia ʻa e tokotaha kehe ʻo kōvana. Pea ke sio ki he anga ʻa ʻenau moveuveu, pea aʻu pē ʻo fanauʻi ʻa e politikale. Ka koeʻuhi, ko e ʻuhinga ia ʻe Solo ʻo e talanoa ʻoku ta fai tangata he, koeʻuhi, ko ʻeta taimi, ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi meʻa te u hanga ʻo fakaʻosi ʻaki atu ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni. Ko e kau tangataʻeiki naʻe fanauʻi mei ai e muʻaki siasi, ko ʻAleniusi, ko e 140, moʻui ia he 140 ki he 203 TS, Kelemeni ʻo ʻAlekisānitā, 155 ki he 215 TS, ko Tetuliani, 215 ki he 222 TS, ko ʻOliseni, 185 ki he 253, Polikapi, 70 ki he 156 TS, pea mo Papiesi, 125 ki he 130. Kātoa, kātoa e kau mōnike ko eni. Ko e kau māʻoniʻoni ʻi honau kuonga. Naʻa nau fataki mai mo nau tutu e maama ʻo e politikale ʻi he Tohi Tapu pea mo e tui fakakalisitiane. Solo, mahalo ko e feʻunga totonu pē eni mo ʻeta taimi, pea ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo afe mai ki heʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. Ko e kakai kotoa, kātoa e toko ono ko eni ʻoku ou ui atu, ko e kau māʻoniʻoni ʻoku ui ia ʻi he malaʻe ʻo e lotu, ko e kau mōnike, ko e kau māʻoniʻoni. Koeʻuhi ʻi he tui, koeʻuhi ko ʻenau tui fakapolitikale, ʻo fakataha mo e lotu, pea mo e tui fakafonua. Kau fakafoki atu ʻeta polokalama, ta toki hoko atu ʻi he uike kahaʻu. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa mai ʻi heʻetau polokalama, fakamālō atu ki he ongo talavou naʻa na fai mai ʻa e fehuʻi, pea ʻoku ou fakamolemole atu kapau ʻoku ʻikai ke feʻunga ʻa e tali ʻoku ou fai, pea ʻoku ʻatā pē foki e polokalama ni ia, ko e hā hoʻo tui, pea ke ʻalu ai. Pea ʻoku ou fakamālō atu Solo, ʻofa ke tāpuakiʻi kimoutolu he Laumālie Māʻoniʻoni. Foaki atu ha ivi lahi, ha moʻui lelei, koeʻuhi pē ko e fatongia kuo ui kitautolu ki ai ʻi he kuonga ko eni. Kau fakafoki atu Solo, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Faifekau, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻi he lava lelei ko ia ʻeta polokalama Fafangu ʻo Saione ki he uike ni, pea mo e fakaafe atu kiate kimoutolu kotoa pē kāinga, ke mou toe meʻa mai pē ʻi he taimi tatau ʻo e uike kahaʻu, te ma toe foki mai ai ʻo fakahoko atu ʻetau polokalama Fafangu ʻo Saione, ka mou meʻa ā. Mālō Solo. Mālō Faifekau.